سلام أحواتي. كمي قنيخوم كمي علىخوم انبقالهم مع أنتي تماليسكم ذلو خدما بليزن ليزن لو مع أنت ليزن كن رئينا حواتي انبقاري كم تقبروا لي مدقاف شير لايك كومنت سابسكرايب نقبركم أتبابو عني أخوم انبقاركو ترحادين نرأي حواتي ترحادين مس نرئي Les in Sam en zijn rode bal. Sam en zijn rode bal. ቁፅሪ ሓደ ንርኢ ኣብዚ ዎርደን እዚኣቶም እንታይ እዮም? ዎርደን ስኩል ቤት ትምህርቲ ማለት እዩ። ፍሪንድ ዓርኪ፣ ስፔለን ፀወታ፣ ቡክ መፅሓፍ እዩ። ሌይዘን ምንባብ ማለት እዩ። ባል ኩዕሶ እዩ። ላኸን ምስሓቅ እዩ። ክላስ ድማ ክፍሊ እዩ። ክፍሊ እዚኣቶም እንታይ ይበሃሉ ኢልናዮም ኣብዚ ንህለ ዎርደን እዚኣቶም እንታይ እዮም? ዎርደን እዮም። ኣብዚ ድማ ንሪአ ሕጂ ውድድ ኢልና ኣብዚ ንሪአ ቴክስት ሳም ኤንድ ሮደ ባል ቴክስት ማለት እዩ። እዚ ብምሉእ እንታይ ይበሃል? እዚ ብምሉእ ቴክስት ይበሃል። ቴክስት ሕጂ እምበኣር ቴክስት ንርአ ሳም ኤንድ ሮደ ባል ሳም እዚኦም እዮም። ሳሚ ኤን ሮደ ባል እቲ ሓደ ድማ ዓርኩ እዩ። ቶሚ ድማ ይበሃል እቲ ሓደ ቶሚ dus we gaan lezen hier lezen Sami gaat naar school Sami gaat naar school en heeft een rode bal Sam ናብ ስኩል ይኸይድ ኣሎ ናብ ትምህርቲ ከይዱ hij gaat naar school en heeft een rode bal ኩዕሾ ድማ ቀያሕ ኣላቶ ማለት እዩ tijdens het pauza ኣብዚ ርአዮ tijdens het pauza gaat hij buiten spelen ኣብቲ ዕረፍቲ ዝኾነሉ ግዜ ሳሚ ኣበይ ይፃወት? ኣብ ደገ ይፃወት ማለት እዩ። ሳም ኣብ ደገ ይፃወት waar hij zijn vriend Tom ontmoette waar hij zijn vriend Tom ontmoette ኣብ ግዜ ዕረፍቲ ኣብ ደገ ይፃወት ናሓርኩ ድማ ቶሚ ኣብ ደገ ይተላልይዎ ontmoeten ማለት ontmoeten ምልላይ እዩ Tommy heeft een blauw boek Tommy heeft een blauw boek ሰማያዊ መፅሓፍ ኣለዎ ማለት እዩ ባይዜኽ ምስኡ ማለት እዩ ሳሚ ፍራኣኽት zullen wij samen spelen ክንፃወት ንኽእል ክብረት እዩ ናይ ክብረት እዩ ዙለ ኢልካ እንድሕር ጀሚርካ ክብረት ናይ ክብረት ኣተሓትታ እዩ zullen wij samen spelen ቶም lacht ክንፃወት ንኽእል ብሓንሳእ ቶሚ lacht en antwoordet ja Tommy lacht en antwoordt ja leuk ኢልዎ ja leuk ፅቡቕ እዩ ማለት እዩ ላኽ ድማ ገበረ ሰሓቐ Tommy lache en antwoordde ja leuk samen spelen zij met de bal op het schoolplein መፃወቲ ናይ ቤት ትምህርቲ እዩ ናይ ቤት ትምህርቲ ዝኾነ ነገር ትፃወተሉ ኣብ ዕረፍቲ ማለት እዩ na het pauza keren zij terug naar de klas ዕረፍቲ ምስ ወድኡ ናብ ትምህርቲ ተመሊሶም ናብ ክላሶም ተመሊሶም en Sam voelt zich blij Sam ድማ ሓጎስ ተሰሚዑ ኣብ ውሽጡ ማለት እዩ እምበኣር ኣሕዋተይ ሕጂ ፍራኽ ንርአ ፍራኽ ሓደ እንድሕር ርኢና ኣብዚ wie gaat naar school ይብለና ኣሎ እዚ ብዛዕባ ሌይዘን ስለ ዝኾነ ካብቲ ዘንብብካ ኢኻ ትምልስ wie gaat naar school እንድሕር ኢልና hier Sami gaat naar school Sam gaat naar school wie gaat naar school Sam gaat naar school ቁጥሪ ክልተ ሕቶ ድማ ንርአ wat heeft Sam እንታይ ኣለዎ ሳምሲ እንታይ ኣለዎ ንርአ ሕጂ ብዚ en heeft
en rode bal. Sam heeft እንታይ ኢልዎ rode bal ቀያሕ ኩዕሾ ኣላቶ። ሰለስተ እንድሕር ኢና wie is sein Freund? Wie is sein Freund? Nou, kijk ሕጂ ናብዚ ንመለስ tijdens de pauze gaat hij buiten spelen waar hij zijn vriend Tom ontmoet. Dus wie is zijn vriend? Is Tom. Tom is zijn vriend. ቁጥሪ 4 ድማ ንርአ vraag 4 Wat doet Sam en Tom? Wat doen Sam en Tom? እንታይ እዮም ዝገብሩ ሳምን ቶምን እንታይ እዮም ዝገብሩ hier zij spelen ኩዕሾ zij spelen wat zij spelen samen met de bal hier samen spelen zij met de bal op het schoolplein. Wat doen Sam en Tom? Zij spelen met de bal op het schoolplein. 5 እንድሕር ኢና ናይ መወዳእታ ድማ ኣሕዋተይ is Sam blij of boos? is Sam blij of boos? እምበኣር ንርአ ኣብዚ ናይ መወዳእታ ሓሳብ ቴክስት ድማ ረኣይዎ ኣብዚኣ en ኢልዎ en Sam voelt zich blij ኣብ ውሽጡስ ሓጎስ ተሰሚዕዎ ስለ እተፃወቱ ምስ ተዓርኩ ኣብ ደገ ድማ ኣብ ግዜ ዕረፍቶም ስለ ዝነበረ Sam voelt zich blij ኢሉና ኣሎ እምበኣረይ les 2 ንርአ ኣሕዋተይ les 2 Mia en de kat dus woorden ንርአ kat ድሙ house ገዛ ማለት እዩ መልክ ፀባ እዩ stool ወንበር ወይ ድማ መንበር zacht ልስሉስ slapen ምድቃስ እዩ eaten ምብላዕ እዩ lief ድማ ፍቱ ወይ ድማ ክቡር ማለት እዩ ኣኽባሪ lief ፍቱ ማለት እዩ ቴክስት ድማ ለይዘን ንግበር ኣሕዋተይ ቴክስት Mia en de kat knembib ኢና Mia heeft een kleine kat. De kat heet Senai. Senai is wat in zacht. Senai is wit en zacht. Hij zit op de stoel. Hij zit op de stoel. Mia geeft hem melk. Senai drinkt de melk. Daarna gaat hij slapen. Mia zegt, wat een lief kat. Senai slaapt rustig in het huis. Mia is blij met haar kat. Dus ኣብዚ እንድሕር ኢና ሕጂ ኣሕዋተይ Mia heeft een klein kat. Mia ሰብያ ትኾን ደላ ንእሽተይ ድሙ ኣለዋ. The cat heet Senai. እቲ ድሙ ድማ እንታይ መን ሽሙ Senai ሽሙ Senai is wit en zacht. Senai is wit en zacht. Hij zit op de stoel. Senai is wit en zacht ኢሎ Senai እንታይ እዩ ጻዕዳ እዩ en dan ልስሉስ ድማ እዩ Hij zit op de stoel ንሱ ድማ ኣብ መንበር ኮፍ ኢሉ ኣሎ Mia geeft hem een wat melk geeft hem melk. Senai drinkt de melk. Nisa Mia melk ሂባቶ Senai drinkt de melk. ትድሙ ድማ ነቲ መልክ ሰትይዎ ዳርና gaat hij slapen. ሽዑ ከይዱ ደቂሱ ፀባ ይኸብድ እዩ ሕጂ ብኸምኡ ደቂሱ ክኸውን ይኽእል እዩ Daarna gaat hij slapen. Mia zegt wat een leuk kat. De eigenaar is Mia. Dus de eigenaar. Wat een lieve kat. Senai slaapt rustig in het huis. Mia is blij met haar kat. Senai ደቂሱ ኣዝዩ ሃዲኡ ደቂሱ ታዋና ድማ ኣዝያ ሕጉስትላ ምስቲ በትናታ ድሙ ማለት እዩ
እምበኣረይ ሕጂ ኣሕዋተይ ፍራኸን ንርአ who het the cat who het the cat Vechili zekere Senai is the cat Senai Wat drinkt the cat Wat drinkt the cat The cat drinkt melk The cat drinkt melk Waar zit de kat? Waar zit de kat? Hij zit op de stoel. Hij is ንሱ ማለት እዩ ስለዚ እቲ ድሙ Hij zit op de stoel. Waar zit de kat? Hij zit op de stoel. Waar doet de kat daarna? Sorry, wat doet de kat daarna? Wat doet de kat daarna? Vier ድማ Daarna, hier staat daarna. Gaat hij slapen? Gaat hij wat? Slapen. ዳሕራይ ከይዱ ደቂሱ ማለት እዩ ከይዱ wat እንታይ ገይሩ ደቂሱ dus is de eigenaar is Mia እዚኣ እታ ዋና ማለት እታ ዋናስ ሕጉስቲ ድያ is Mia ብላይ እታ ዋና ሕጉስቲ ድያ ja kijk hier Mia is blij Mia is blij met haar kat. Dus ጽቡቕ ይርዳእኩም ኩሉ ተስፋ ገብር ኣሕዋተይ እምበኣረይ ናብ ሰለስተ ንስገር les drie regen regen እንታይ እዩ ማይ ዝናብ ማለት እዩ regen እምበኣር woorden ንረብዚ regen ዝናብ jas jacket nat ጥልቂ straat መንገዲ lopen ምኻድ plassen ጉድጓድ ማይ ዘዕቆረ ማለት እዩ parapul ጃንጥላ parapul ማለት ጽላል እዩ ኣሕዋተይ ካውድ ቀዝቃዛ ቁሪ ማለት እዩ እምበኣረይ ሕጂ ቴክስት ነንብብ der regel ቴክስት Het regent buiten. Buiten, maar Jarmalo. Het regent buiten. Lina trekt haar jas aan en pakt haar purpur. Dus Lina trekt haar jas. Jasa melisato. Aan en jasan tagarato. Aan gerato melisato en pakt haar parapul. Parapul ማለት ጽላል እዩ ማይ ከተዕቁለሉ ማለት እዩ The straat is nat እቲ መንገድታት ጎደና ጥልቁ እዩ ነሩ Lina loopt naar school Lina loopt naar school Zij ziet plassen op de grond ንሳ ኣብ ባይታ እንታይ ሪኣ ማይ plassen ዘዕቆረ ማይ op de grond ሪኣ en springt erin እንታይ ገራ ነጢራቶ springt erin ነጢራቶ ስፓት ድማ ገራ ነጢሩ ማይ ድማኒ እንታይ ገሩ ናብ ኩሉ ማያት ነጢሩ ሃር ዝኾነ ዛይን ናታ ጫማ ማለት እዩ ዝኾነ ዛይን ናት እንድሕልናኻ ጠልቂዩ ማርሊና ላኽት ንሳ ግን ተቆልዓ ድያ ሊና ላኽት ስሒቓ zij vindt de regen heel leuk zij vindt de regen leuk እምበኣር ሕጂ ብዛዕባ ተን ሕቶታት ንርኣየን ኣሕዋተይ wat voor weer is het wat voor weer is het regen het regent het regent dus ማይ ይሃርም ኣሎ ይዘንብ ኣሎ dus መሬት ጠልቂሉ ኣሎ regenachtig ኣሎ ማለት እዩ what for weer is het regenachtig beide መንተሪእና what doet Lina met haar jas እንታይ ትገብር ንሳ ብዛዕባ እንታይ ገራ ምስ ጃኬታ hier Lina trekt haar jas en pakt haar paraplu dus gewoon aan
ኣንገራቱ ምምላስ ማለት እዩ dus wat doet Lina met haar jas Lina trekt haar jas aan trekt haar jas aan dus senere wat pakt Lina kijk hier pakt haar paraplu pakt haar paraplu dus ንሳ እቲ ጽላላ ኣልዒላቶ ማለት እዩ ደይ እንድሕሪና var springer zij in dus kijk hier zij zit plassen op de grond en hier en spring erin ነጢራቶ ማለት እዩ ስፓት ድማ ገሩ እንታይ ኮይራ ኣብቲ ማይ ረጊፃ dus haar schoenen zijn nat maar Lina lacht zij vindt de regen leuk schoenen ጠልቂዮም ንሳ ስሒቓ እንዳን ጽቡቕ ረኺባቶ dus waar springer zij in zij spring in naar de water naar de plassen dus vindt Lina de regen leuk ja kijk zij vindt de regen leuk zij vindt de regen leuk ድማ ማለት እዩ እሳ ድማ ጽቡቕ ረኺባቶ ንብለኩም እምበር 4 ንርኢ ኣሕዋተይ 4 de bakker dus ባከር ባን ዝስራሐሉ ማለት እዩ ባን ዝስራሐሉ ገዛውቲ ትፈልጥዎ ኢኹም ባከር ኦፍ ባከራይ dus woorden ንርአ ባከር ሰራሒ እንጀራ ሰራሒ ባኒ ብሮድ ባኒ ቪንከል ድኳን ቫሮም ድማ ውዑይ ማለት እዩ ውዑይ እንታይ ውዑይ ዝኾን ደሎ እቲ ባኒ ክኸውን ይኽእል እዩ ኸልድ ገንዘብ እዩ ኮፐን ምግዛእ እዩ ታስ ሳንጣ እዩ ኦክተንድ ንጉሆ ማለት እዩ እምበኣር ኣሕዋተይ ቴክስት ንርአ ደባከራይ ቴክስት እዚዋት ንርአዮ het is ochtend ንጉሆ እዩ ዘሎ ኦመር gaat naar de bakker ኦመር gaat naar de bakker ኦመር ናብ እንዳ ባኒ ከይዱ de winkel raucht heerlijk ማለት ኣዝዩ ጥዑም ማለት እዩ ጨና raucht ማለት ከዓ ጨና de winkel raucht heerlijk ብጣዕሚ ጥዑም ይጨኑ ነሩ ihr legt warme brood ውዑይ ብሮድ ድማ ኣብኡ ተቐሚጡ ኣሎ ihr legt warme brood ተቐሚጡ ኣሎ ኦመር koopt een grote brood hij geeft geld aan de bakkerij ንሱ ዓብይ ባኒ ገዚኡ hij geeft geld aan de bakkerij ገንዘብ ድማ ሂብዎም de bakkerij zegt dankjewel Omer stopt het brood in zijn tas ሕጂ ስታፕት ክብለኩም ከሎ የእትይዎ ማለት እዩ ናብ ሳንጡኡ የእትይዎ ማለት እዩ ኦመር ስታፕት het brood in sein tas ናብ ሳንጡኡ እትይዎ ሃይ ሎፕት ናር ሃውስ እሱ ድማ ንገዝኡ ከይዱ sein Moeder is blij ብመን ብኦመር ማለት እዩ ተላኢኹ ብግቡእ ንገዝኡ ስለ ዝተመለሰ እምበኣር ኣሕዋተይ ፍራኸ ንርኢ ሕጂ waar gaat Omer naartoe het is ochtend Omer gaat naar de bakkerij waar gaat Omer naartoe naar de bakkerij wat koopt hij tweede man ንርኢ wat koopt hij de winkel raucht heerlijk legt warme brood Omer koopt een grote brood wat koopt hij hij koopt een grote brood ዓብይ ባኒ ገዚኡ Omer koopt een grote brood wat zegt de bakkerij ድማ እንታይ ኢልዎ ገንዘብ ምስ ሃቡ ዑመር de bakkerij zegt dankjewel ኢልዎ dus wat zegt de bakkerij
dankjewel يقنيلي إلو مالتيو Omer stapt het brood in zijn tas. دشريو waar stapt Omer het brood أربعة هدمة waar stapt Omer het brood Omer stapt het brood in zijn tas ሳንጣ ማለት እዩ ታስ ድማ ኣብ ሳንጡ እንታይ ገርዎ የእትይዎ ማለት እዩ ቪ ኢዝ ብላይ መን እዩ ተሓጒሱ ዘሎ ሕጂ ቪ ኢዝ ብላይ ኢዝ ዳት ኦመር ብላይ ኦፍ ኢዝ ዳት ኣንደረ መንሸ dus kijk als laatste deze zin hij loopt naar huis ንገዛ ኸይዱ zijn moeder hier staat zijn moeder is blij ኣዲኡ እንታይ ኮይና ተሓጒሳ ሙደር sein ሙደር እንተኢልና ከዓ እናቱ ኣዲኡ ማለት እዩ sein mutter is blij ኢልና ኣለና ማለት እዩ እምበር ኣሕዋተይ ሎማዓን ዝበልክዎን እዘን ኣርባዕተ ለሰን እየን ነረን ጠቒመናኹም ክኾና ተስፋ እንዳገበርኩ ብኻልእ ክሳብ ዝምለሰኩም ሰናይ ምሸት